Kardom karbi ang long news channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini karbi ang long news channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta ang ton pen arjuponik tha. Kardom pangsi karbi ang long news channel ka chang pen kakeni tum long kelang taber harar makram pachiglo kardom. Ani bang tani tum pan kelang sora berta ne kaban pibar santo sipini le thota me berta ne kaban sipin se ni arjabiglo pini isi chithanna no bote ningduk Mimiason hatak kunalama bote hatak takhain kora chok dobar bogri emisi content siang kano sini lideglo hatak dolomra hawar long sideglo hatak dolomra nongtu dolomra along sideglo hatak hanirinung anatuklo hatak school hemlo hatak konata school hemlo nongtu dolomra mi school long sini lideglo hatak eno lo thanbang aphan rongara to mandinga che theklong alu thanbang aphan mata teacher aphan hatak nongtu dolomra LP school ang pena along ka prek katerek pula pangsang ring gitu kok pena jok amithang teacher matame aning che asap aning chiduk dolo la pen patame rong orat tame mahu promotion si dolo ko son se alang le inu ka chepaduk da the ka tam tang la baso school an thi jang rang mane ki thi dot ji ando tame alang le ka thang ka chepaduk pena jok si abang so school pereng thulo la pen non student tum dopik lo la dak Loh Kacharli osomar dopik lo la pen thek so son se thek kono chirong so se thek kono same dopik ko person pen yalan ni phala dak ko transfer mate along ka school on ka track mun me ki sor proji option ang ring do sini tum birta ayu long se wanalam a hok ma dak a teacher phanda me arju ponji la alang li phan Rajen Ingti alang li teacher me Rajen Ingti alang le phan se dak school men sor proji pusi ang ring do la se alang phanda me lam thi sini tum dak phan ke pitung atun humri lo la se alang te phanda me arju ponji le pen pata me la dak rong rat tum do la pen dak SMC atum doji la ka do ka alang pen chiki chan ponji phan se tum nang humri lo la se tum ang ton pen nang line do non ta se non tum boundary art one te me tum pakang nam pol pen student to osomar tum alang li Rajen Ingti ke thana school long alang li ke thana un hori person ningang sam ko ala pen pata me la li dak pen ke dam jui mate ke transfer project tha ka ningang sam do ma ve ma aslo Allah pang solam pathak students somar tum mate dak Loh Kacharli tum pen pata me rongara tum phan kaching ka chathan bon japhan da pen pata me teacher phan kaching ka chathan bon japhan ani tum bor ipon pol ang ton pen lang sinan bang ke la dak arong arat tum la pen pata me lang tum la dak school long pindi apu to ta hai la selang tum phan ching ki chathan bon japhan nili yalang tum dum pate boy po haprang si ni tum kar biglong chine pen kadami project lo ka ni tum phan ni tum pini ka jung pangkang tum bang la dak la po hello malam the bang ke ladak nong tu dalam moral ke di nong tu dalam moral LP school sorry ME school or ME school long ini dah teacher Rajen Ingti phan dak peng ke sor projang ring do palam ka hok nai tum sini nelimen aprangsi nelimen dak Rajen Teron nili ladak Botor ME school managing committee member lasi nili ahok pe penalam bangke lapuan alam nili chini undelang non jongse nili laso alam ke karjulong langs tebe orpi ta ningdo alam lo alang li lapuson non skure hem nang lut pen alang li lason alam nang than je alang li phon transfer pu alam karjulong bangke ningduk pi galam lo lasi nili langdam ji alang li son dak karleng angbong arling skor ba karbi along karbi student saise angbong alang li inut karbi teksera munit teksera teacher nangle bangke nili alang phan ning thepik lapen nili kachoningri thuji non ilitum education em sir Richard Tokbi lapen CM Dr Tuliram ronghanga phan stame je laso teacher bangke litum karbi aru pathek pon karbi student ba karbi Loh Kacharli song tum an so se ke thek ponai pulute ili karbi student ta paro kaso bang hini do pute arleng tum teacher ta inut bahani ke do kinang sot lasi nili alang phanke alang li phanke ke sor plot pu bang nili ning arlo pen kute nili mane alang li phanke kunumote alang li phanke sor plot nangne ba sor nangne dang nili tum score long penke padam nangne pusin nili alang li phan ba nang li tum CM ba EM tum phan anta nili ning aklong pen nili alang li tum phan kardom pen se alang li tum
alang li phan ke sornang ni po nili choningri dun kardom se ko de chutang kan na lihin pen pilo ke pu ponji non nilhin mentala pulo mane ki pujo bang ke nil tum ta karjulong mek takali lapen abirta ta non hesse nil tum karjulong lang non abang ke la non sar dak ili tum karbi asar lasi non dak kapur hi bom mi tum ta lata paro kalam ke thek thita hai do ta hai meni lasi non ili tum karbi asar dolo lapen ke ko ane ningkan betalang cari lo aprang ke laso asar avia ko ke student avi laso asar banglo pen student dak 198 na student bat elo non bat 8 pen jong sila so asar jong sia ko dak pen dam thujui bate sorplot pula tangte ante la so student unta muke muneng si pen ke avidet ta haji ang ring thetan lasi banga khai bate banga so la dak na pache jogi de phansineli nali tumhanda chuni relo sa tumhanta amasin ke non bang ke la so asar aphan ke pon dak pen transfer phede sa kimi penako transfer ji busta chok stame la dak arleng asar thot nang ji tum la dak ahin ben kachoningri ke ai de marang li dak du na hot ke than ka dog be ke paduk pen sila pan kalang la chi ke than che paduk ta penang na dolo la sarta ingti sarta etet ke than che paduk la pen kam jaman ta lang chira pik la pen ke than ke bang ta me pik la solam sila da student la an ke batlo alang jong sila dak pen dam joilo putang te dak student avedet ta hai solam sini tum sadum han la em recharge tok bi phanta le tum chuningri iglo nang li dak smc long pinyar pudum ma man dak rong le liar pu ave la dak rong sar ni to amekar mane ni tum amar la he rong sar ke sitame ni tum ala akang bura rong sar ve ke bang nang tun de la so lar sa ko neli thang ma se charge up thulu asar ju ponolo dak rong ara tum te me ate smc members la pen rong asar tum te me ju ponolo dak lang li tum phan ke terek chor pen ko ding duk jima la pen terek lang ni pusialang ni pen pachini pono la pensi nona ba ke dak student osomar tum mane Loh Kacharli tum Loh Kacharli tum phane lam thi sini chiki je thapai boi pon pola pen tum pate pon sinon ba ke la dak arong arat tum la pen pata melang tum la dak skolong pindi apu to ta hai la selang tum phan chiki je thapai je phan ni le yalang tum pate boi ko haprang si ni tum kar biglong chine pen kadami paje glo ka ni tum phan ni tum pini ka jung pangkang tum bang la dak la pa hello malam the bang ke la dak nong tu dalam muralo ke di nong tu dalam muralo LP school sorry ME school or ME school long ini udah teacher Rajen Ingti Phan dak pengki sor yang ring do palam ka hok nai tum pachini oh nelimen aprangsi nelimen dak Rajen Teron nili dak Botor ME school managing committee member nasi nili hok pet penalam bangke lapuan alam nili chini undelang non jongse nili la so alam ke karjulong lang tebe office ta ningdu alam lo alang li lapuson non skure hem nang lut pen alang li la son alam nang than je alang li phon transfer po alam karjulong bangke ningduk pi galam lo lasi nili langdam ji alang li son dak karleng angbong arlenga skor ba karbia along karbi student saise angbong alangli inut karbi teksera munit teksera teacher nangle bangke nili alang phan ning thepik lapen nili choningri thuji non ilitum education em sir richard tokbi lapen cm dr tuliram ronghanga phan stame je laso teacher bangke ilitum karbi aru pathek pon karbi student ba karbi Loh Kacharli song tum an so se ke thek pon nai pulute ili karbi student ta paro kaso bang hini do pute arleng tum teacher ta inut bahani ke do kenang sot lasi nili alang li phan ke short plot pu bang nili ning arlo pen pute nili mane alang li phan ke kunumote alang li phan ke sor plot nang ne ba sor nang ne dang nili tum score long pen ke padam nang ne pusin nili alang li phan ba nang li tum cm ba em atum phan anta nili ning aklong pen nili alang li tum phan kardom pen se alang li phan ke sor nang ne po nili choningri dun kardom se ko de chutang kan na lihin pen pilo ke pu ponji non ilhin mentala pulo mane ki pujo bang ke nil tum ta karjulong mek takali lapen abirta ta non hesse nil tum karjulong lang
non abang ke la non sar dak ili tum karbi asar lasi non dak kapur hi bom mi tum tala ta paro kalam ke thek thita hai do ta hai mene lasi non ili tum karbi asar do lo lapen ke ko ane ningkan betalang cari lo aprang ke laso asar avia ko ke student avi laso asar banglo pen student dak 198 na student bat elu non bat 8 pen jong sila so asar jong sia ko dak pen dam thujui bate short plot pula tangte ante la so student unta muke muneng si pen ke avidet ta haji angring thetan lasi bang akhai bate bang asu la dak nang pache jogi de phansineli nali tum handa chuning relo sa tum hanta amasin ke non bang ke la so sara phan ke pon dak pen transfer phede sa ke mi penako transfer ji busta chok stame la dak arleng asar thot nang ji ni tum la dak ahin pen kachoningri ke ai tu orang li tak du hot ke than ka do ke paduk pen sila pan kala la chi ke than se paduk ta penang na dolo la sarta ingti sarta ete ke than se paduk la pen kam jaman ta lang chira pik la pen ke than ke bang ta me pik la solam sila da student la an ke batlo alang jong sila dak pen dam joilo putang te dak student avedet ta hai la solam sini tum sadum han la em recharge tok bi phan ta le tum chuningri iglo nang li dak SMC long pinyar pudum ma man dak rong le liar pu ave la dak rong sar ni tu amekar mane ni tum amar la hai rong sar ke sitame ni tum ala akang bura rong sar ve ka bang nang tun de la so lar sa ko neli thang mas se charge up thulu asar ju ponong lo la dak rong ara tum te me ara SMC members la pen rong asar tum te me ju ponong lo la dak rong li tum phan ke terek chor pen kwan ding duk jima la pen terek lang ni pusia lang ni pen Pachini pono la pensi nona ba ke dak student osomar tum mane Loh Kacharli tum Loh Kacharli tum phane lam thi sini chiki je thapai boi pon to la pen tum pate pon anga function element ta oh nilimen ke Sri Rajen Ingti ja tum kajlon ting la dak school pen lo ka preke dam ti kolam ti thakse oh la solam ni li charjulong sitame ni li non herek la oh la daga juga julong lo sitani li bang ke office na ni dam de masih hedi teaching staff long do wer po ni li ni si malam si bang sinang than thu la son alam ke na ge asa ho alam bang ga ho gi lo he ena li internet school pen pen proyang ring nong lo wan ten hin pen kilo ke thege ding na pan neli ke thege ding dum phan ka choning ri kang tung la pulo ha la dak dolong avi ko nili ke founder pen pule pudet tami dolong avi ko stami nili ke hedi lang la kipar poisa pi la bhara pi ben sini linang paro ako non dolong do der husitame dak bank thom retirement endelu sari nut baidu ba hini la so phita tisar nang toy te jiring olang avi jiring olang sitame nili tum hesar pen boket pen si osomana hok ya ji pusi pharo si pharo hini ni pharo ram thom la son chi rung si tisar ta nili tum tuition ang pathan nun tani tum claim lu anke non apor adu welu nili dak ke he ni kan kep non kan kri si la son an back si do pon ke la son apor bank ke la ring the tum sitame cmm lana tum sitame council ke chari tum sitame dak pen ke nili ke daming tung te det ason lu athimen men apora ong elo pen ko dak bank ke hala student tum sitame ya tum la kado ko managing committee tum sitame asap karbi ke kenang sot karbi tisar ke pulo la sini li bank ke dam ke tung te pin khangyang lo dak bank ke dak pas retirement and det khangyang pu poja lo pe hala dak ke dam ya dim sitani li lang elo hala dak ke ki jon na mita ko puluma teacher da ave sugidar da ave pen hala medini committee ta mama lo ni inke ki jon nam ye dim ta command orang receive ji ako joining letter da malo nang pg la solam bahari problem du hada ka teacher bu ke lp ni wet ta inke ko puluma hala da ka bank ni li ta ke dam ta ka sik sak ta du ko ako dak du te kilar ke chilar pi ni ta ni ta ka sik sak du ko sono dam sita pen ko nili tum leke dam chota chogi gali nili tum ke art support mani social than po mani english than po ta min ke het ta vela sign teacher min bang ta vela pen la hindi teacher ka duk ka bi assamese teacher anta videt ason sini digar julong he la singke hada ke dam ta problem po nili tum ako da ka iri ta problem po la pen pinang ana tum ta la son si pulo da ke nili tum ta teacher ke nang lang inut ke assamese teacher ke inke hadak le dam ta non ke nili ne assamese ta thanun bom le he sitami hadak ram juilo putte inke dak bang ta ko apus ke dukok lipu isi bang ke nili subject kali he
sita la son sita hala pugi bang sita hala ta arts mon hala sar Teron ben bai du ta hala sa mane ha da ka dam ga ning hang helu mane la son school la condition da lang et lo he la si som ni li da lang dam lo sar do mete 5 kilo la si la haya problem du la si ni li bang ga ring the tum ya CM education minister ba kopiniam pi tum lo ba da gu te leader ki the ding tum ta wonan ke nang bi son de mi tang sen adim ke nang bi le thor son de sini li ning hang lo lan isi belek tum phan pitong ning je ju ne la tum bang ke mo ala lang tum sini je po ni li hin ben pa chini ke la ni gan vel kana nang sisto kan ni ga ha 2008 pen lo ningkang mare suri hinira ner kep aning kan pen lo neng an lo ga kom da kom ulu ni ligi non ningkan crazy ningkan kep la sonan bak sido po achi klodo ta la na velo non ga ning so ningkan ma ini ta ki jurlu puli pu ta chok lo he la an lo ni ligi si padu prang pen ta mane kar bi po bang ga vile la teacher binong bang ke kelti tum ke dolo seta ka teacher binong bang ke ni li fast lo Pinia berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me